Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va lire l'histoire Papa ronfle trop fort. Lundi, Papa ronfle comme un dinosaure qui gronde. Les fenêtres vibrent, les murs tremblent. Alors, maman joue au lit musical. Elle essaie de dormir avec moi. Mais je tire toute la couverture. Maman essaie de dormir dans le berceau de Nathalie. Mais le berceau s'effondre. Mardi, papa ronfle comme un tremblement de terre. Maman dégringole du lit. Alors, elle va dormir dans la baignoire. Mais le robinet fuit goutte à goutte sur sa tête toute la nuit. Plouc, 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 plouc. Mercredi, papa ronfle comme une locomotive. Alors, maman va dormir dans la cage d'Hector, le hamster. Mais elle se sent un peu à l'étroit. Et puis, il y a une drôle d'odeur. Jeudi, papa ronfle comme un gros bourdon. Bzz, bzz. Alors, maman va dormir dans la niche du chien. Mais le pauvre fanfan ne peut pas dormir. Il passe la nuit à hurler très fort. Aouh! Vendredi, papa ronfle comme une bouilloire qui siffle. Alors, cette fois, maman envoie papa dormir dans le bocal de glou-glou, le poisson rouge. Mais même les bulles de papa font trop de bruit. Ce n'est pas juste pour glou-glou. Samedi, papa ronfle comme un camion qui klaxonne. Maman a une bonne idée. Elle envoie papa dormir sous notre tente. Mais il réveille tous les oiseaux. Puis, les oiseaux nous réveillent à leur tour. Tout compte fait, ce n'était pas une bonne idée du tout. Dimanche matin, maman ressemble à un zombie de très mauvaise humeur. J'en ai assez, crie-t-elle. Elle accompagne papa chez le médecin. Et le médecin réussit à guérir papa de ses ronflements. Dimanche soir, papa ne ronfle pas. Toute la maison est silencieuse. Maman dort, je dors, Nathalie dort, Fanfan, Glou-Glou et Hector dorment. Juste que maman ou papa se met à parler dans son sommeil.
de la crème glacée, s'il vous plaît. Maintenant, papa a un autre problème. Il parle maintenant durant le sommeil. C'est une drôle histoire, les amis. Au revoir et à la prochaine!